Hunli mihun thamoida makhol thokna dang dang haiduna mihun asina chongliba makhai phahonbani thamoida awa nungai pumnamak haujiksu hainei thamoi pandabra haina nangdi hingchabani timoni haina lechelna nupa adugi masak yengamda chatkibado lijingsu masak ukhide adubu pot yoliba nupa aduna mangonda thina hairei haiduna ahal adugi lengjumda tap paikhi khanghaudana mafam adudagi bulap mangkhiduna tanu hoina leiriba umang aduda tholakhibani ahal adugi makhrido kanna metlaga amit adusu irang langna aksang asinduna ahal adubu chado makayengi ahal adusu nupa aduga michana rubadagi magi hakchang kayat pumba loina chokthakre karisu lengba otpa ngamdana khudakta sikhirami ahal adubu minungsi leita hatoklamlaga tholakpada ukhiba thodokni kai anina leichilbu machinjak oigadabagi ngarang ngangduna koichat chatlamba adu nupa adu hek sangsinba tawde laptakna nupi aduna tawriba adu yengduna lei leichil masado ipa pakhali aduga machindasu mathanda sonjai aidi thangsu hundoklamle tinsu thamlamle matau karamna makhoidagi nanthokpa ngamgani masado khajik yanglakpaga kai singsu hena kanna nganglakpa heli upai leite chenba tare nupi du phat leithoklaga chenbani kai sing aduna henjilakpadagi ujau adugi makhongda phamthakhraga mamit jejet usinduna laikhre kai jau amana leichil bu charage matagom chongsilai adubu yankhre kai adugi mamaida paiduna nupa mahakna nupa ado leichil da haiphet yenglubani aduga nupi aduna mamit ani jejet usinduna lairambadu urure liching makhut ado singli chawna chelakle yalamba kai adusu laktana homduna langkhre magi mi amabu soi haibagira nakanda lairamba kai adusu nupa adugi manak tamna paisilai adubu nupa aduna sanapotkom laktana langkhre nupa adugi mataududa kai anido kira male kai anido hanna yenglamda mafam ado thadokduna chenkhre karigidamak kalliba mahaki mafamdagi kari amuk kanaba phanggadawri phanglagana kari posakpu oirikaba timon amana hekta mi amana awafamda tarba matamda kanba haibasimadi lapna thamkhro kumhai adugi nungaiba ado lauduna yenglambasu yai adubu kankhi minungsi ama phauduna kanmane haibasu yaroi mi amabu taraini hekta hatpa ngamlibani adugi sumathakta dimon singi manungda ani suba sathiba kanba ama oina leiribani nupa adu tapna sangsilaklaga leichilgi lengjum aduda pairai leichil sumaningda ukak machin tumba ama chetna paisinduna leiramba oiraba male nupa adugi ngaksam mapada thilai adubu makhut amana tap phakre nupi adu nupa adugi mitlu anida munna yenglai nupa adusu nupi aduda munna yengi anido ngaihakti michanai thangnaba mikupda nupa aduna phariba makhut ado phat kanthoklaga nupi do hogalai kai sing ado leiramdabaduda nupi duna hanglai kai sing dudi nupa aduna yamna tapna chenkhre kaida mayumda nupi du nupa duda munna yenglaklaga machingada paithoklaga mina hanglise phagi gi type da fazana khumbe yadro nupi du wakhalda khalai aise ngawra jala asigi nupa siga thengnaba makai
Magi mangda chopa sum nangisibo. Ngaude, aini ngaurise. Nupidu nupaduda phat yenglaklaga mafamsida nangdi kaidawramiba. Hai chaningena umangsida hai thirambani. Handakti nupido khumbatalladuna mang thaduna chatkre. Nupadusu tumina lephauraga hairei. Kaiduna chathoise umangsida nathanda. Yumda natradi kadaida chatlo haibano mahasoi. Kidro khulai su paide. Nganglaga leidoi saru thinba kai ge. Nupadusu tapna inarei. Leichel tapna. Saggol su yaude yum yaubadadi yam thengani. Haina nupidu maningda onthorei. Nupaduna kaida lapiba. Yam watlisi. Haiba loi phatringaida thilamba makhut aduna machiladu melaga. Karam kanda khodi sida yormliba. Nupaduna nangna wa sabeng nganglingayda khangawdaba oiramgani. Nupi aduna nupaduda yenglaklaga. Nate, kainam tawri, haujiktane umang asida aina leirambado. Bikop amada sida kamaina. Khangawdabane chatpase. Leichel nupaduda phat yenglei. Nupido mamitkado tabada wari haibagum mathakta ongkatlaga. Nanga wari sanabase kokse lekhage tawe. Hairamlaga magi yumtamna gam chatkre. Nupadusu yengna mafam adudagi mangkre. Nupidusu wa makhatagi haiduna onthorakpani. Kai sakraba? Kaina engonda handak tawraisina. Asomdana tanuna makhoi mayambu takli. Hairi dimon singi maramda akupa marol. Loyasu masana yazakre. Tanu makhatana hairei. Dimon singse malimgi mafam khudimakta lakpani. Maram aduna akoisu mafam khudimakta laigani. Numit manganigi manungda makhoi bo loisinba ngamhaudrabadi miga pangkhak soidana oikini. Aina parakpa tamlakpa singda Dimon singa isorga lanthengnaki. Masigi matamda Dimon sing mapangan yamna kalli. Adubu isorna hena lakjarakpana. Malemda makoi hingnanaba chelakhibani sohai. Matamdugi Dimon singi marakta nupi Dimon ama yauki. Nupi ado mi amagum mapangan sonki. Kari maramginu haibadi haujik phaba thijanba ngamdre. Aina hainingbadi Dimon amabu karamna Dimoni khangge hairabadi. Karigumba nanga misak amaga michanaba matamda makhoigi mieng kaidonungda nonthakiroi. Nangna hana mieng hongdriba makhai masu hongloi. Maramdi Dimon sing maithiba haibase yamnaki. Anisubada makhoigi maithongda supnagi jamna leiba maithongga saubagi maithongga nataba atopa matakisu mami taroi. Maramdi makhoida nungaitaba phaude nungsiba leite aduga harabasu phaude. Ahum subada makhoigi masada akiba amata uroi. Makhoigi mananganda akhoi hantargum mami ama taramgani. Mami ado angangba mamine. Mayamdo makok loina nomi. Loyasu munna khalli. Malemse awaba tabata natana tumdoribra haina. Masabusu khangjada mahaksu hantarni haibirakle. Tanu makha tarei. Majaibema aruba wafam ama khangdaba yadaba ma leire. Tanu mayamdo onsinduna hairei. Makhoigi mitki machu hongani. Hangam mapan machuna mapangan hanthaba sakti kaya chendaba Dimoni. Angangba asina khwaidagi sathiba khwaidagi henthoiba Dimoni. Makhoigi sakti di aduki matik lei. Anisika khangba ngami machudi. Adubu hangama pandagi yamna waukthakhrabadi mi olaklabane. Adubu masidi oithokte. Phare ngasigi di swaida loisalasi.
Tamdrabasu loya nangdi haitoi singthoigani. Ataisidi takpiba ama changni. Haiduna kainakhre majaibe maga loya kasu Saggol amamam thauduna lai. Majaibe mana hanglai. Loya, akhoi sanadi. Aidi yamna lapna chatlamdau mande. Ka yokrajano. Aisu khangdiye majaibe ma anakpada dum lairamnida. Nungsa thibirunu. Phangani de hai. Masidi konung yorokadore. Nanai mayum chatuna yengjeroge majaibe ma. Magi khusu khulaisu sinajaroge. Majaibe madagi yathangni jeri. Haiduna makok adu noli. Phamnaiba singda utpham thokpa bebar adu madi ningthina kahendan utpani. Leichel su utli. Adubu langlenga mathanata leiba mikoptadi utte. Mamanabi amagum adu makloinabani. Loya su majaibe madagi ayaba yathang lauduna lakle. Leichel gi yum tamna Saggol adu thorakpani. Lambida mi khara langnarambadu ure. Ngaihaksu panduna langnaribasing aduda saruksu yarui. Kaidorage ipal kari tawba yongnare. Ahal amana. Hayon bata tombado ngasi maangkhre haiduna thinaribani. Kuidri konungdasu karuni haiduna miyoi khara chatkre. Thiba phangdre. Loya su ngaihak yauramlaga Leichel gi yum tamna lakle. Leichel su ude hi su leite lapna honduna chatkrabra khali. Adubu mana honkradi mama mapana kadaida. Haina asi khanduna kaurai. Shana, Leichel Shana. Nipidisu manungdagi tholai. Loyadagi yengbibaga natte. Ma sauri utlibani. Makhut macha aniduna makhwangdaga metlaga nakalamda laithoklaga lei. Loya su Saggol thaktagi kumtharaklaga. Sorry ro, ai lalese. Nangi thanga tengase karigi kaurino. Taningde, wagam tangang birakano engonda. Nangna nupiga oibaduda nungaitabagi toba oirangani. Nupidu machinga paithoklaga. Madi nupi natro, aina su hen hairiba. Ngaikho, ngasai kay wari sanare. Demon Hunter ge maramda sanare. Wathi warem tawduna laye, sangna hairao. Ho aduburo, Hunter amana sanada ngaujare. Chatlo ada, wathi yam tawina. Haifam thokpa haikhre di loirewa. Ado, samadonde hayang loboina lao. Thengi chalo, hayang ay ngana lawba lao. Hairam laga nipido thanga tengada pasanduna imungda changkre. Loya su adumak hankre. Somda konungdani. Konung ka kiba nupa singado ningthaugi mangda wafam singado hangatli. Makhoigi maraktagi nupa amana. Iningthau. Akhoi wafam khara hangatjage. Tumba mafam khangdana mangkhre. Lupana. Inaisa kanale. Je amaga khroje amaga lauthokduna wafam singado marik chomne isillo. Manai amana isilli hairakliba wafam singado. Nupa aduna makha tarai. Ngasai makhai dile hawi. Hawakkibadi ude hai. Imungdasu changlakkhide hai. Adubu ma mafam khangdana mangkhre iningthau. Lupana munna taraba matung. Aina phangnaba thiyallage. Yare yare ngasigidi. Hallo. Nupa singadusu makok nolaga thokre. Lupana. Hauzimak thirao. Upamba unalongo. Umang wamang kachingkoya. Loina sinba thungna thigadabani. Phagani iningthau. Hairam laga makhoisu thokibaga. Lupa hawalaklaga magi ka leiriba domda changlai. Pujana
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯨꯡꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯪꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯁꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯏ ꯂꯩꯃꯗꯣ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ, "ꯑꯣꯏ, ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ?" "ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯅꯪꯗꯤ?" "ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ." ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ, "ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯅꯤꯗꯣ, ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯏ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ?" "ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ." "ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪ ꯂꯧꯗꯦ." ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? "ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ." "ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯤꯃꯣꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ." ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ "ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯏꯪꯂꯦꯟꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ?" "ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ, ꯏꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯟꯇꯔ ꯑꯃꯅ ꯏꯪꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯟꯇꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ, ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯏꯃꯥ, ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ." "ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯗꯅ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯠꯂꯝꯕ." ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ, "ꯏꯄꯜ ꯍꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯄꯤꯗ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ? ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯩꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯅ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯌꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯁꯤꯒꯦꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯗ." ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯛꯁꯤ ꯍꯠꯂꯒ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ? ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ, ꯅꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" "ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯈꯤꯁꯤ, ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ." ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ?"
Thang tendo para numi nangbo mikupto ay ngasi phawa kaudri. Ay nalaan chatkringai. Ima ipabu puduna umangda thawai manghalambado. Babung, ay dito pa ngamloy. Nanggi apambani. Adubu, babung di kijay. Nang su awapamda tagadra haina. Pare, nang ni yadrabani na. Nang na awapatarabakan. Hayeng ko na. Ipagi, napuna piramba thangase. Nanggi oiro. Nang na sijinaw. Nupido haraukre. Sijinage babung. Babung se handa marak mangha nungaite. Yare babung pakhande khanjele. Karisu tawroi mangku mangni. Haina haukre nimit adusu. Mathangi ayukni. Lichel thambal singado loyada pige khanna mabu lakpa ngairi. Kuire ngairi ba ado. Ado bu lakpa di kauba laiti. La aroi da bane. Mina bu ngairadi. Tanja adu dani Saggol thauduna lakpagi khonjel ama tarakpadu. Nupi aduna yenglubada ure. Lapna Saggol thauduna masama u pharaba nupa amana laklibadu. Nupidu machinda tapna sole. Kanana sibo saong sabandi phaida. Yoksilakle nupado nakna urabadadi kana amasu natlamdre. Luching oiduna lairami. Nupidu ngakna. Nang oire. Nang di kaite chatliba. Saggol duna kanadage waraiba. Natragana nangiro huralapagadi nateko. Nupadu sakpam suong hongdana hairai. Aigine, aigi. Kaishu chaluba nate. Nang lawba lakpane. Kanana tharaiba. Kaigi aidi. Mi amana tharakpane. Mi amana hekta tharakpane haraga aina lakadro. Nupadu machinda thorakpa maming ama hekta haisalai. Loyana. Ma lakani haramlaga madugi midusu. Kakhalage se. Kusamda. Nupadu subab oide. Nupidugi makhut ado tap paikre. Karino khangdaba thamoida mihunama dang haina chonglakhi. Nupidu mamangda phamlaga. Thauba horo. Ngaikose. Thambal semda payo. Mayamga manadaba setliba amuba pizol adugi paliba pikhaw aduda thambal singado thesinduna hapchankre. Nupidugi makhutna nupa magi thabak waida thengkiba duda nupa dudi mihungi khonjen yangkhalakle. Mihun ado yamna yangi miyoiba amaga manade. Amuk hana hanjinduna tapna nupa mahaki mathabakta thamai. Nupa du nupidugi makhut namada phat kanthatlaga. Migi thabakse amukta ujadribo. Tumina phamo. Saggol sidagi thadaramjani. Nupidu nupada yenglaga machingada amuktang paithoklamlaga onthokre. Nupadasu nupiduda haiphet yenglamlaga Saggol thauba haukre. Somdana loyana lakpadadi nupidu lairamdre. Nupaduna nupidu puduna chatkre. Kadaidano chatliba. Somdana ayuk aduda konungdagi paujal thilakle. Tumba umangda mihathi na hatlamle. Haiduna mamit adusu kathektuna lairambani. Makhori adusu metlaga I thakre. Wafam ado Manipurgi kachin kayada leiba lam khodimakta leiba pungjak thinkre. Ningthok singa mantri singa watanari. Sigi misi sidi amukta thokitriba misi ama oikre. Matau kamdongna kamaina tawbanu sibo. Ningthokna leibak ase kainom tawre.
ngahantasu saramira khangdaba ama tholakhibani. Wari mayam ado tabada langlen thangsang ama yepsinkiduna magi Saggol ado thaudorakle. Umang ado tamna thaurakle. Tanu hoisu sem sarami demon thiruni haiduna majaibi malakpa ubada makok nonduna hairai. Majaibi ma langlen thoina taraba noisu wafam ase sisu demona natra mane majaibi ma mi amagi mamitpu chakthekhiba haibase aina haijekhiba mamit machi angangbu onba demonani aikhoi sa hojik thiba chachage haiduna sem saramlibani majaibi ma nimit mangani gi manungda yam thuna loisilo netrabadi kuine leiba khudong thiba nangani aisu chatlage haiduna majaibi ma langlendo hanna thaukhre Saggol do. Tanu hoisu makhoi gi Saggol ado thauduna innarai. Langlen asum thaurakpada karigumba ama paisankibagum phadrang haina kallaga paisankhiba aduda Saggol ado thau haiba yada makhongdo thangkalaklaga chap lepkhre. Mataudu ubada langlena amuba kaidore chelune kuine leitharadi khudong thiba nangba tare mihatpa leira kansida amuba Saggol ado machi lenkidre. Langlena amuka sarai kaidorage nangbo. Langlena yengthorakpada nupa amana asong manapi maraktagi tholakpada ure. Madu ubada langlen ngakna laurai. Kanano nangdi majaibi ma oibirabra. Mane ai majaibi mane. Nupa du khalli wakhalda ningsinglai nupi amana hairakhiba mafam sigi mi sokpa pamde maram aduna majaibi mabu phaduna ningthauda akhoigi pothi hansi majaibi mabu thengnaba matamda phaduna purau wa makha tadana langlen tamna sangsilakle nupa ado langlen su Saggol aduga maning halli khanghaude masada phat phandoraklaga majaibi matamna paisilakpa adu majaibi ma Saggol thaktagi onthakhre. Saggol adu demon aduna chenduna lapna langkhi. Majaibi ma mahaki khusu thanglen adu satlaga demon aduda tamkhre. Somdana loyasu majaibi ma mathanata magi hekmit mangda kanna thauduna chatkhiba aduda kari tawrabano haiduna inarakhi. Adubu thengnakhide ngasai khai majaibi mana demon ga muknakhiba mafam ado yorakpagani tanu hoiga thengnakiba. Loyana majaibi madi mafam asi tamna chatkibani. Tanuna laame yamna yangna thauduna chakhrabani. Tanauna laurai. Luchingbi loya majaibi magi Saggol natro sibo